Sunshine on my face, happy. Nắng trên mặt, vui. A warm hug, pure joy. Ôm ấm, niềm vui. Sweet tea, simple pleasure. Trà ngọt, vui nhỏ. Laughter with friends, brightens. Cười với bạn, sáng. A good book, my escape. Sách hay, thoát ly. Fresh bread, a good start. Bánh mới, khởi đầu. Cool breeze, feels peaceful. Gió mát, bình yên. Watching stars, feels magical. Ngắm sao, ảo diệu. Singing along, happy tune. Hát theo, vui. A shared meal, togetherness. Cùng ăn, đoàn kết. Helping others, feels good. Giúp người, vui. Gardening flowers, brings smiles. Trồng hoa, cười. Rainy day, cozy inside. Mưa, ấm cúng. A clean room, feels calm. Phòng sạch, tĩnh. Listening to music, soothes. Nghe nhạc, êm. A long walk, clears head. Đi bộ, thư giãn. Sunset colors, beautiful. Hoàng hôn, đẹp. Pets purr, calming sound. Thú cưng, êm. Waking up, refreshed. Thức dậy, khỏe. A warm cup, comforting. Ly nóng, ấm. Child's laughter, pure gold. Trẻ cười, quý. Finding lost key, relief. Tìm chìa khóa, nhẹ. A good surprise, welcome. Bất ngờ, tốt. Finishing a task, proud. Hoàn thành, tự hào. Sweet dreams, restful sleep. Mơ đẹp, ngủ ngon. Cool water, refreshing. Nước mát, sảng khoái. A kind word, lifts spirit. Lời hay, vui. Playing games, fun time. Chơi game, vui. Learning new things, exciting. Học mới, thích. A soft blanket, cozy. Chăn êm, ấm. Sunflowers facing sun, bright. Hướng dương, sáng. A warm smile, welcoming. Nụ cười, vui. Peaceful morning, quiet. Sáng yên, tĩnh. Good health, true wealth. Khỏe, giàu. Gratitude felt deeply. Biết ơn, sâu. Making art, joyful. Làm nghệ thuật, vui. A pet dog's wag, happiness. Chó vẫy, vui. Clear sky, good mood. Trời quang, vui. Fresh air, fills lungs. Không khí, khỏe. Sunshine on my face, happy. Nắng trên mặt, vui. A warm hug, pure joy. Ôm ấm, niềm vui. Sweet tea, simple pleasure. Trà ngọt, vui nhỏ. Laughter with friends, brightens. Cười với bạn, sáng. A good book, my escape. Sách hay, thoát ly. Fresh bread, a good start. Bánh mới, khởi đầu. Cool breeze, feels peaceful. Gió mát, bình yên. Watching stars, feels magical. Ngắm sao, ảo diệu. Singing along, happy tune. Hát theo, vui. A shared meal, togetherness. Cùng ăn, đoàn kết. Helping others, feels good. Giúp người, vui. Gardening flowers, brings smiles. Trồng hoa, cười. Rainy day, cozy inside. Mưa, ấm cúng. A clean room, feels calm. Phòng sạch, tĩnh. Listening to music, soothes. Nghe nhạc, êm. A long walk, clears head. Đi bộ, thư giãn. Sunset colors, beautiful. Hoàng hôn, đẹp. Pets purr, calming sound. Thú cưng, êm. Waking up, refreshed. Thức dậy, khỏe. A warm cup, comforting. Ly nóng, ấm. Child's laughter, pure gold. Trẻ cười, quý. Finding lost key, relief. Tìm chìa khóa, nhẹ. A good surprise, welcome.
Bất ngờ, tốt. Finishing a task, proud. Hoàn thành, tự hào. Sweet dreams, restful sleep. Mơ đẹp, ngủ ngon. Cool water, refreshing. Nước mát, sảng khoái. A kind word, lifts spirit. Lời hay, vui. Playing games, fun time. Chơi game, vui. Learning new things, exciting. Học mới, thích. A soft blanket, cozy. Chăn êm, ấm. Sunflowers facing sun, bright. Hướng dương, sáng. A warm smile, welcoming. Nụ cười, vui. Peaceful morning, quiet. Sáng yên, tĩnh. Good health, true wealth. Khỏe, giàu. Gratitude felt deeply. Biết ơn, sâu. Making art, joyful. Làm nghệ thuật, vui. A pet dog's wag, happiness. Chó vẫy, vui. Clear sky, good mood. Trời quang, vui. Fresh air, fills lungs. Không khí, khỏe. Sunshine on my face, happy. Nắng trên mặt, vui. A warm hug, pure joy. Ôm ấm, niềm vui. Sweet tea, simple pleasure. Trà ngọt, vui nhỏ. Laughter with friends, brightens. Cười với bạn, sáng. A good book, my escape. Sách hay, thoát ly. Fresh bread, a good start. Bánh mới, khởi đầu. Cool breeze, feels peaceful. Gió mát, bình yên. Watching stars, feels magical. Ngắm sao, ảo diệu. Singing along, happy tune. Hát theo, vui. A shared meal, togetherness. Cùng ăn, đoàn kết. Helping others, feels good. Giúp người, vui. Gardening flowers, brings smiles. Trồng hoa, cười. Rainy day, cozy inside. Mưa, ấm cúng. A clean room, feels calm. Phòng sạch, tĩnh. Listening to music, soothes. Nghe nhạc, êm. A long walk, clears head. Đi bộ, thư giãn. Sunset colors, beautiful. Hoàng hôn, đẹp. Pet's purr, calming sound. Thú cưng, êm. Waking up, refreshed. Thức dậy, khỏe. A warm cup, comforting. Ly nóng, ấm. Child's laughter, pure gold. Trẻ cười, quý. Finding lost key, relief. Tìm chìa khóa, nhẹ. A good surprise, welcome. Bất ngờ, tốt. Finishing a task, proud. Hoàn thành, tự hào. Sweet dreams, restful sleep. Mơ đẹp, ngủ ngon. Cool water, refreshing. Nước mát, sảng khoái. A kind word, lifts spirit. Lời hay, vui. Playing games, fun time. Chơi game, vui. Learning new things, exciting. Học mới, thích. A soft blanket, cozy. Chăn êm, ấm. Sunflowers facing sun, bright. Hướng dương, sáng. A warm smile, welcoming. Nụ cười, vui. Peaceful morning, quiet. Sáng yên, tĩnh. Good health, true wealth. Khỏe, giàu. Gratitude felt deeply. Biết ơn, sâu. Making art, joyful. Làm nghệ thuật, vui. A pet dog's wag, happiness. Chó vẫy, vui. Clear sky, good mood. Trời quang, vui. Fresh air, fills lungs. Không khí, khỏe. Sunshine on my face, happy. Nắng trên mặt, vui. A warm hug, pure joy. Ôm ấm, niềm vui. Sweet tea, simple pleasure. Trà ngọt, vui nhỏ. Laughter with friends, brightens. Cười với bạn, sáng. A good book, my escape. Sách hay, thoát ly. Fresh bread, a good start. Bánh mới, khởi đầu.
Cool breeze, feels peaceful. Gió mát, bình yên. Watching stars, feels magical. Ngắm sao, ảo diệu. Singing along, happy tune. Hát theo, vui. A shared meal, togetherness. Cùng ăn, đoàn kết. Helping others, feels good. Giúp người, vui. Gardening flowers, brings smiles. Trồng hoa, cười. Rainy day, cozy inside. Mưa, ấm cúng. A clean room, feels calm. Phòng sạch, tĩnh. Listening to music, soothes. Nghe nhạc, êm. A long walk, clears head. Đi bộ, thư giãn. Sunset colors, beautiful. Hoàng hôn, đẹp. Pets purr, calming sound. Thú cưng, êm. Waking up, refreshed. Thức dậy, khỏe. A warm cup, comforting. Ly nóng, ấm. Child's laughter, pure gold. Trẻ cười, quý. Finding lost key, relief. Tìm chìa khóa, nhẹ. A good surprise, welcome. Bất ngờ, tốt. Finishing a task, proud. Hoàn thành, tự hào. Sweet dreams, restful sleep. Mơ đẹp, ngủ ngon. Cool water, refreshing. Nước mát, sảng khoái. A kind word, lifts spirit. Lời hay, vui. Playing games, fun time. Chơi game, vui. Learning new things, exciting. Học mới, thích. A soft blanket, cozy. Chăn êm, ấm. Sunflowers facing sun, bright. Hướng dương, sáng. A warm smile, welcoming. Nụ cười, vui. Peaceful morning, quiet. Sáng yên, tĩnh. Good health, true wealth. Khỏe, giàu. Gratitude felt deeply. Biết ơn, sâu. Making art, joyful. Làm nghệ thuật, vui. A pet dog's wag, happiness. Chó vẫy, vui. Clear sky, good mood. Trời quang, vui. Fresh air, fills lungs. Không khí, khỏe. Sunshine on my face, happy. Nắng trên mặt, vui. A warm hug, pure joy. Ôm ấm, niềm vui. Sweet tea, simple pleasure. Trà ngọt, vui nhỏ. Laughter with friends, brightens. Cười với bạn, sáng. A good book, my escape. Sách hay, phát ly. Fresh bread, a good start. Bánh mới, khởi đầu. Cool breeze, feels peaceful. Gió mát, bình yên. Watching stars, feels magical. Ngắm sao, ảo diệu. Singing along, happy tune. Hát theo, vui. A shared meal, togetherness. Cùng ăn, đoàn kết. Helping others, feels good. Giúp người, vui. Gardening flowers, brings smiles. Trồng hoa, cười. Rainy day, cozy inside. Mưa, ấm cúng. A clean room, feels calm. Phòng sạch, tĩnh.